sekalian, Mas Bro. Kita lanjut lagi lah sambil saya mau masuk itu ya, mau ganti pekerjaan. Jadi saya kan dari Cinganggareng kerja di PLP, sekarang disuruh jaga toko di Cibenying ya, jaga toko Hasna. Asalnya saya kerja di toko Cermat Putra yang di PLP depan Koramil Bantar Kalong, tapi sekarang saya suruh jaga di Cibenying 1 ya. Saksikan, ini dia, masuk.